O pnawn da, croeso cynnes iawn i chi i'r oedfa y prynhawn yma. Chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn yr oedfa ac ni'n dymuno bod Duw yn ddefnyddio fe a'i fendithio fe wrth fe wneud hynny. Ni'n cofio am Emyr hefyd, fori a di Mawrth, mae'n i fod ymryn y groes yn nghadledd gweinidog Cymraeg. Mae Meirion hefyd yn i fod yno. Ni'n cofio amdanyn nhw ac am bawb arall fydd yn bresennol. Ni'n gweddio byddai'n anogaeth iddyn nhw gyd ac yn gymorth yn wrth wneud eu gwaith a gweinidogeuthur'r gair nôl yn yr eglwysi maes o law. Peidiwch rhithro bant ar y diwedd, mae yna baned ar ôl yr oedfa. A jyst eisiau diolch i'r rhai hefyd, bydd wrthi prynhawn yma. Mae rai yn chi gael prynhawn prysur iawn. Rhaid bod yn y tabernacl yn helpu gyda pobl digartre. Fyna prynhawn yma, a rhaid i bod yng nghartre hen bobl yn Heol Don dros y prynhawn yn cynnal oedfa. Ac ni'n diolch am y gwaith yna ac mynd i ddal ati i weddio dros y gwaith yna. Ni ddim yn gwybod beth yw y hyd a lled y gwaith ac ni'n gweddio bydd y Duw yn dwy'n ffrwyth ohono fe. Yn ystod yr wythnos wedyn, nos Fawrth fel arfer mae cwrdd gweddi. Yn wahanol i'r arfer, mae'r cwrdd gweddi y crew sy'n byw yng ngogledd y ddinas, ni'n mynd i gwrdd yn tŷ ni am 7:45 nos Fawrth ac yna y rai sy'n byw yn ochr de'r ddinas yn cwrdd yn hi Keith a Riain. Nos Fawrth 7:45. Nos Iau, cyfle i ymuno gyda Wyn yn trafod emyn ar-lein, ar Zoom, am 8:00 ac yna bore coffi fel arfer, amser paned fan hyn bore di Gwener, clybiau nos Wener i'r plant ac yna mae'r dysgwyr yn cyfarfod yn yr hwb yn Rhybeina bore dydd Sadwrn. Felly cofiwch am hynny, cofiwch am y pethau yma, os ych chi ddim yn mynychu yn eich gweddiau wrth gwrs hefyd. Mae'n fis newydd, felly mae casgliad y mis yn mynd at y banc bwyd. Fel chi'n gwybod dros y blynyddoedd diwethaf, ni wedi bod yn casglu nwyddau i roi i'r banc bwyd sy'n cael ei drefnu gan eglwys Emmanuel yn Gybalfa ac yn ei wneud hynny eto dros y mis nesaf. Bydd fwy o fanylion maes o law am y math o bethau sydd angen casglu. Ac yna, os dyw ei mynd, wythnos nesaf am 10 ac am 5 bydd Emyr yn arwain ni eto yn y ddwy oedfa. Wel, mae'n hyfryd cael cyfarfod gyda'n gilydd, ond yn hyfrytach cael dod o flaen yr arglwydd i'w addoli fe. A ni'n mynd i wneud hynny nawr trwy troi ato fe mewn gweddi. O arglwydd Dduw, mae'r cyfan yn eiddo yn gyfan gwbl i ti. Ti sydd wedi creu bob peth ac yn cynnal bob peth trwy dy air di. Ac o Dduw, ni am droi ata ti heno ac am blygu o'th flaen di. Ni'n gweddio ni di atgoffa ni o bwy wyt ti yn Dduw Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Ac wrth ni wneud hynny a myfyrio ar gwirioneddau amdana ti ac wrth i dy air di gael ei agor i ni. O Dduw, ni'n gweddio bydde pob peth arall sydd falle ar ein meddyliau ni ein gofidiau ni, y pethau sydd ar ein meddwl i nawr wrth i'r wythnos newydd gychwyn. Ni'n gweddio bydde ti'n symud rhywun o'r neilltu, fel bod yn meddyliau ni a'n calonnau ni yn canolbwyntio'n llwyr arna ti. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod na air gyda ti bob un ono ni heno. Ac ni yn gofyn i ti rhoi clistiau ni wrando ar yr hyn sydd gyda ti ddweud. O Dduw, ni'n gweddio bydde'r gair yma yn cael ei blannu'n ddwfn yn calonnau ni ac yn dwy'n ffrwyth dy fwyn di ac mwyn gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch yn fawr. Ni'n mynd i gamu rhif 59 yn yr
Nawd, llawnder fy niw mewn baban bach. Mae'n anreg serch, mae'n berffaith iawn. Maent y gwawd gan wir ei wlad. Nes ar y groes bu farw ef, gan lwyr fodloni llyd y nef. Can sroddwyd arno bob un bai yn angau Crist. Mae'n mywyd i. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Y gwawd gan wir ei wlad, nes ar y groes bu farw ef, gan lwyr fodloni llyd y nef, can sroddwyd arno bob un bai, yn angau Crist mae'n mywyd i. Bydd, nos di yn lladd goleun i'r byd, ond llifodd gras yn afon gref, cododd y Crist mae'n fyw o hyd, tra saif mewn bydd egoliau ffri, mae pechod wedi'n gollwng ni, ymrynedigaeth waith yn Crist. Nid eog fi dim ofn y bydd, dymai'r grym sydd yno fi, mae mywyd oll yn eiddo fe. Iesu sy'n arwain, mynd a'n rhydd, naeth ystriw dyn ac uffern fawr, bydd wrth o'n hyn i law. Nes law yn ôl, ein arwydd Crist safa fi, naeth ystriw dyn ac uffern fawr, bydd wrth o'n hyn i law, nes daw yn ôl ein arwydd ni safa fi. O'n i am droi eto heno at yr llythyr at yr Hebreaid. Ac os chi ddim wedi bod gyda ni wedi bod ers rai wythnosau nawr yn gweithio'n ffordd trwy'r llythyr yma. Llythyr sydd â un thema fawr mewn gwirionedd, sef bod Iesu yn well. Mae Iesu yn rhagori. A be mae'r awdur yn wneud yw, mae'n cymharu Iesu gyda gwahanol bethau.
pethau o'r Hen Testament a'r Hen Drefn Iddewig ac yn dangos fod Iesu yn well na nhw i gyd. Ac ni yn yr adran yma ar y foment sydd yn sôn am angylion. Mae'r adran yn rhedeg o penod 1, adnod 4 neu adnod 5 ymlaen hyd at ddiwedd yr ail benod. Ac chi'n cofio wnaethon ni weld wythnos diwetha, yng nghanol yr adran yma, mae yna rhyw tangent bach, rhyw rybydd bach reit ar ddechrau yr ail benod. Mae'r awdur yn gweud, achos fod hyn yn wir, cymaint fwy pwysig yw bod ni'n dal gafel i'r pethau rydyn ni wedi clywed a'r pethau rydyn ni wedi ei derbyn. Nawr, mae'n ailgydio yn ei ddadl ar adran ni'n mynd i edrych arni heno o adnod 5 ymlaen. Nawr, y prif bwynt o'n i'n gwneud tro diwetha oedd hyn, bod ni ddim i feddwl yn rhy uchel o'r angylion, bod ni ddim chwaith i feddwl yn rhy isel o'r angylion, ond bod ni anelu am yr Goldilocks zone yna yn y canol, meddwl amdano nhw'n gywir yng ngoleuni tywysog yr angylion, sef yr arglwydd Iesu Grist. A heno, ni'n mynd i feddwl fwy amdano fe a gweld, gobeithio, mor rhyfeddol yw'r hyn mae Iesu wedi ei wneud. Mae Iesu wedi gwneud mwy drosto ni nag y gallai unrhyw angel fod wedi ei wneud. Felly ni'n mynd i ddarllen o ddechrau'r ail benod ymlaen i'r diwedd. Dyma air Duw. Am hynny, rhaid i ni ddal yn fwy gofalus ar y pethau a glywyd, rhag i ni fynd gyda'r llif. Oherwydd os oedd y gair a lefarwyd drwy angylion yn sicr, ac os derbyniodd pob trosedd ac anifyddod ei gyfiawn dal, pa fodd y dehangwn ni? Os esgeiluswn iachawdwriaeth a gafodd ei chyhoeddi gyntaf drwy enau'r arglwydd, a'i chadarnhau wedyn ni gan y rhai oedd wedi ei glywed. A Duw yn cyd-dystio drwy arwyddion a rhyfeddodau a gwirthiau amrywiol a thrwy gyfraniadau'r ysbryd glân yn ôl ei ewyllys ei hun. Oherwydd nid i angylion, y darostyngodd ef y byd a ddaw, y byd yr ydym yn sôn amdano. Tystiolaethodd rhywun yn rhywle yn y geiriau hyn. Beth yw dyn i ti ei gofio, a mab dyn i ti ofalu amdano? Gwneithos ef am ryw ychydig yn is na'r angylion. Coronais ef a gogoniant ac anrhydedd. Darostyngaist bob peth dan ei draed ef. Wrth arostwng pob peth iddo, ni adawodd ddim heb ei ddarostwng iddo. Ond yn awr, nid ydym hyd yma'n gweld pob peth wedi ei ddarostwng iddo, eithir yr ydym yn gweld Iesu. Yr un a wnaed am ryw ychydig yn is na wedi ei goroni a gogoniant ac anrhydedd oherwydd iddo ddioddef marwolaeth. Mwyn iddo trwy ras Duw brofi marwolaeth dros bob dyn. Oherwydd yr oedd yn gweddu i Dduw. Yr hwn mae popeth yn bod ei fwyn a phopeth yn bod drwyddo, wrth ddwyn pobl lawer i ogoniant, wneud tywysog ei iachawdwriaeth yn berffaith trwy ddioddefiadau.
Canis yr hwn sydd yn sancteiddio a'r rhai sy'n cael ei sancteiddio o'r un cyff y maent oll. Dyna pam nad oes arno gywilydd ei galw hwy yn berthnasau iddo'i hun. A mae'n dweud, fe gyhoeddaf dy enw i'n perthnasau, a chan i mawl i ti yng nghanol y gynulleidfa. Ac eto, ynddo ef bydda fi yn ymddiried. Ac eto fydd, wele fi a'r plant ar oes Duw i mi. Felly, gan fod y plant yn cyd gyfranogi o'r un cig a gwaed, mae yntau, yr un modd, wedi cyfranogi o'r cig a gwaed hwnnw, mwyn iddo trwy farwolaeth, ddiddymu'r hwn sydd â grym dros farwolaeth, sef y diafol. A ryddhau yr rheini oll oedd trwy ofn marwolaeth wedi ei dal mewn caethiwed ar hyd ei hoes. Yn sicr, gafal yn nisgynyddion Abraham ac nid mewn angylion. Am hynny, yr oedd yn rhaid iddo ym mhob peth gael ei wneud yn debyg i'w berthnasau. Mwyn iddo fod yn archoffeiriad tosturiol a ffyddlon ger bron Duw, i fod yn aberth cymod dros bechodau'r bobl. Oherwydd am iddo ef ei hun ddioddef a chael ei demtio, mae'n gallu cynorthwyo'r rhai sydd yn cael ei temtio. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i ganu salm efo'n gilydd. A ni'n mynd i ganu'r salm sydd yn cael ei ddyfynnu yn adnodau 6 a 7 fan hyn, sef salm 8. Salm 8. O arglwydd mor ardderchog dy enw drwy'r holl fyd. Gosodais dy ogoniant goruwch yn ef i gyd. Ond corais fawb a banont, plant signo bychain gwan, i thwarchod rhag delynion a'i trechu yn y man. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu.
Mae gennych ni weddio ceisio Duw efo'n gilydd. O arglwydd, mor ardderchog dy enw drwy'r holl byd. Arglwydd rydyn ni yn dy foli di ac yn mawrygu dy enw di heno. Diolch dy fod ti yn ddew ar y cwbl, goriwch pawb a phopeth. Ac eto'n diolch dy fod ti wedi datguddio dy hun i blant a pethau bychan a pobl syml fel ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti. Wrth i ni edrych ar y greadigaeth yn diolch i ti am dy fawredd di. Diolch am dy nerth di. Diolch am dy ddoethineb di. Diolch am dy fanylder di ac arglwydd i ni'n diolch i ti dy fod ti wedi'n creu ni. I ni am gydnabod fod dim byd gennym ni nad ydyn ni wedi ei dderbyn. Fod pob peth ein bywyd ni a phopeth arglwydd yn rhodd geni ti. Dad, ni yn diolch i ti am yr gwirionedd rhyfeddol yna yn bod ni wedi'n creu ar dy lun a dy ddelw di. A felly wedi'n creu dy fwyn di. Wedi'n creu i thadnabod di. Dad, ni'n dod felly mewn gostyngeidrwydd ac yn dod mewn edifeirwch. Arglwydd fel glywon ni bore yma, ni'n dod i gyffesu ein pechod ni a'r pethau hynny sydd falle'n guddiedig yn ein calonau am bywydau ni. Ni eisiau dod ar pethau hynny i'th oleuni di heno. Ac yn diolch, yn diolch i ti. Dy fod ti wedi trefnu ffordd i faddau. Ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. A hynny trwy yr arglwydd Iesu Grist. Yr un, nath gyflawni'r salmau i gyd. Yr un nath gyflawni'r ysgrythyr i gyd. Yr un, a ddaeth hi'n plith ni. Ddaeth yn un ohono ni. Am dy fod ti wedi dewis ein caru ni. Diolch i ti arglwydd. Mawr yw ein diolch i ti. Dad, ein gweddi ni yw y bydda ni heno yn gwerthfawrogi'r pethau mewn fwy. Arglwydd, bydda ni yn cael gweld Iesu. Mae'r awdur fan hyn yn dweud bod ni yn gweld Iesu ac arglwydd dyna i ni eisiau gyda llyged ffydd i weld heno fel y mae ar ei orsedd a gweld yr hyn mae wedi gyflawni ein mwyn ni. Dad, ni eisiau ei garu yn fwy. A'i ddilyn yn agosach os gwelid i fod yn dda. A dad, dyna yw ein gweddi ni am eraill hefyd. Ni eisiau iddyn nhw i glywed. A cael cyfle i ddod i nabod yr Iesu hwn dros nhw i hunan. Arglwydd ni'n cyflwyno ein hunan felly i ti yn gweddio dros eglwysi ein gwlad ni. Dad, ni'n llawenhau fel glywon ni bore yma fod yna eglwysi newydd yn cael ei plannu a'i sefydlu. Ni'n diolch i ti am waith sydd yn digwydd mewn corneli tywyll o'n gwlad ni, lle ar y foment does na ddim eglwys, does na ddim tystiolaeth, ond ni'n diolch bod na bobl yn teimlo baich dros yr llefydd hynny ac yn chwilio am gyfleoedd nawr i rannu'r efengyl. Arglwydd, llwyddad y waith. Os gwelid i fod yn dda,
A helpa ni fel eglwys i weld beth yw'r gwaith sydd gen ti ar ein cyfer ni. A siwyd i ni yn gallu cefnogi a chyfrannu at dy waith di yn ein gwlad ni. Os gweli di fod yn dda. Dar, i ni'n cyflwyno ni sydd yma'n bresennol, ni'n cyflwyno aelodau yr eglwys a ein teuluoedd a ein ffrindiau a chyfeillion a arglwydd yn diolch heno fod gennym ni archoffeiriad da a ffyddlon sydd yn gallu cydymdeimlo a thosturio wrthon ni. A dar, ni'n gweddio bydde pob un ohono ni yn ymwybodol o hynny heno. Fod Iesu'n gwybod. Fod Iesu'n gwybod be mae e fel. Fod Iesu'n gwybod yr hyn rydyn ni'n ei wynebu. Iesu'n gwybod beth i ni'n ei ddiofel. A mae e gyda ni. Diolch, diolch arglwydd. Derbyn ni felly. Yn ddiolchgar, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu. Rhif 33 yn yr atodiad. Ni o'n paham fod gwrthrych mawl angylion yn rhoi ei fryd ar achub dynol ryw. Pam bu i'r bugail geisio'r afradlon i'w gyrchu adren ôl i gorlan Dduw. Ond hyn awn, ei eni ef o forwyn, a ffresau Bethlem roddwyd iddo'n gryd, a rhodiodd isel lwybrau Galilea. A felly rhoddwyd ceidwad gwew i'n byd. Na ni sefyll i ganu.
Wel, trowch gyda fi i'r adran a ddarllenon ni. Mae'n adran ychydig yn hirach, mae'n adran gyfoethog. Ni ddim yn ei allu edrych yn fanwl ar bob ran ohoni, ond y ddadl sydd wedi bod mor belled yn yr adran yma ynglyn ag angylion yw hyn, fod y mab tragwyddol, ail berson y drindod, fod yn fwy na'r angylion. Nawr, gallwch chi ddychmygu rhywun yn meddwl i'w hunan, wel, iawn, fi'n derbyn hwnna wrth gwrs. Pan chi'n meddwl amdano fe fel y mab, yr ail berson yma o'r drindod fendigaid, wrth gwrs bod yn fwy na'r angylion. Ond, nag oedd y mab wedi dod yn ddyn. Oedd y mab wedi ymostwng a wedi dod ar ffurf gwas, naddo fe? Oedd y mab, wrth ddod yn ddyn, wedi cuddio ei ogoniant, a ni'n darllen mewn un man wedi dod yn ifydd hyd angau. Angau ar groes. Angau o felldydd. Angau i'r gweithaf o bechaduriaid. A felly, fel dyn, nag yw e'n iawn i feddwl fod yn is na'r angylion. A felly, be mae'r awdur yn trio gwneud fan hyn? A'n benna trwy gyfeirio at Salm 8, fel wedes i'n gynharach, yw dangos, mae'n wir i ddweud am ychydig, mewn ffordd, dros dro, fod y mab wedi ymostwng a dod yn is na'r angylion. Dyw hynny ddim yn reswm i feddwl yn llai ohono fe. Na, y gwrthwyneb a gweud y gwir. Fe ddylsyn ni ddim bod yn meddwl yn is o Iesu, achos bod wedi dod yn is na'r angylion. Na, dylsyn ni mawrygu Iesu oherwydd pam fod wedi dod am gyfnod yn is na'r angylion. A be nath gyflawni trwy ddod yn is na'r angylion. Ac yn arbennig, wrth i ni gofio lle mae nawr. Unwaith eto ar fy heilawr tad. Unwaith eto wedi ei goroni a gogoniant. Gyda phob peth yn cael ei darostwng iddo fe. Felly trowch gyda fi, wrth i ni weithio trwy'r adran yma, fi eisiau ni sylwi ar dri pheth. Pethau sy'n wir am yr arglwydd Iesu Grist. Tair reswm pam dylsyn ni ei fawrygu a'i ganmol yn fwy na neb arall. Mae'r tri phwynt yn ymwneud efo rhannu'n cysylltiad yn y pwyntiau. Felly'r pwynt cyntaf, mae Iesu wedi rannu yn ein natur. Pan ddaeth y mab i'r byd, fe wnaeth gymryd natur dynol. Fe wnaeth ychwanegu dyndod, humanity, at ei ddiwdod, ei divinity. Be ddigwyddodd pan ddaeth y mab i'r byd? Wel, daeth Duw yn berson. Yn berson o gig a gwaed. Ond be mae hynny'n golygu? Ni'n meddwl am y peth yn gyson adeg yn y dolyg, ond be mae'n golygu bod wedi cymryd ei natur ni? Wel, gormod i ddweud mewn unrhyw bregaeth, ond mae Salm 8, y salm sy'n cael ei ddyfynu, yn rhoi blas i ni. O beth yw hi i fod yn ddyn? Beth yw hi i fod yn berson? Drychwch ar adnodau 6 i 8. Mae'r awdur yn gweud, tystiolaethodd rhywun yn rhywle yn y geiriau hyn. Dwi ddim bod ddim yn cofio lle na beth yw'r dyfyniad. Mae hynny jyst yn ffordd cyffredin yn ôl pob tebyg yn y cyfnod i ddyfynu o'r ysgrythurau. Dwedodd rhywun yn rhywle yn y geiriau hyn, a Salm 8, beth yw dyn i ti ei gofio?
a mae falu amdano. Gwneithos ef am ryw ychydig yn is na'r angylion. Coron o godniant ac anrhydedd. Daros dyngais bob peth dan ei draed ef. Mae'r salm yna yn dal rhywbeth o'r y paradox sydd yn wir amdano ni fel pobl. Beth yw'r natur ddynol yma sydd gyda ni? Wel, mewn un ystyr, mae'n rhywbeth mawr. Mae'r natur ddynol yma, y ffordd mae Duw wedi'n creu ni fel pobl, yn rhywbeth gwych. Chi'n cofio nôl yn llyfr Genesis, mae Duw yn creu y ddynoliaeth, a beth sy'n cael ei ddweud fyna? Mae Duw yn ein creu ni ar ei lun a'i ddelw ei hun. Mae'n creu pobl fel rhyw fath o pinnacle i'r greadigaeth. Yn ein gosod ni ar wahân i bopeth arall dan hael. Mae'n ein creu ni yn debyg iddo fe ei hun i adlewyrchu rhywbeth ohono fe. Yr gwaith a'r cyfrifoldeb mae'n rhoi i'r ddynoliaeth yw ei deyrnasu. I ei fod yn rhyw fath o frenhinoedd a brenhinesau ac i lywodraethu a bod yn ffrwythlon a llenwi'r ddaearau darostwng hi. Felly mae Salm 8 yn gafel yn rhywbeth o hynny'r mawredd yma. Mae Duw wedi gosod y byd yma dan draed y ddynoliaeth. Os chi'n berson heno, a fi'n gobeithio bod chi yn bobl, chi'n special. Chi'n rhyfeddol. Chi'n unigryw yn y greadigaeth. Ani does dim byd arall yn cael ei gyfeirio at yn y ffordd yna wedi creu ar lun a delw Duw. Ond wrth gwrs, mae'r salm hefyd yn dal rhywbeth fel fi'n gweud, yr paradox, yr gwrthgyferbyniad yna, achos mae'r salm hefyd yn cyfeirio at y ffaith bod ni wedi cael ein darostwng, bod yna rhywbeth isel yn perthyn i ni. Mae'n arall yn dweud mae llwch ydyn ni. A wrth gwrs, dyna oedd yn wir am y ddynoliaeth. Mae Adda ac Efa yn cael ei creu ar lun a delw Duw, ond mae Adda yn cael ei greu o lwch y llawr. Ac oherwydd y cwymp i bechod, mae yna rhyw wendid yn perthyn i ni. Mae yna rhyw freuder yn perthyn i ni. Ac wrth gwrs, yn fwy a difrifol, mae pechod yn ein llorio ni, ac yn ein llygru ni, ac yn effeithio ar bopeth amdano ni. Ni wedi cael ein creu ar lun a delw Duw, ac eto mae'r delw yna fel petai wedi cael ei thorri. Mae C.S. Lewis, yr awdur, mae dyfer ymadrodd yma, fi'n meddwl mae'n wych o ymadrodd. Mae'n disgrifio'r ddynoliaeth fel glorious ruins. Mae'n wych di. Mae'n rhyw ogoniant yn perthyn i ni fel pobl ac eto adfeilion ydyn ni o'r hyn oedd Duw wedi ei fwriadu. Ond be mae'r awdur at yr Hebreaid fan hyn felly yn dangos ac yn dweud wrthyn ni yw rhywbeth rhyfeddol. Mae'n dweud fod y mab wedi dod un plith ni a dod yn un ohono ni ac wrth wneud hynny wedi cyflawni Salm 8 a hynny mwyn adfer delw Duw yno ni. A mae hynny'n dod drosodd wrth gwrs mewn nifer o'r adnodau, na i ddim darllen ei gyd eto, ond drychwch ar enghraifft adnod 11. Mae'n dweud canys yr hwn sydd yn sancteiddio, hynny yw Iesu, a rai sy'n cael ei sancteithio o'r un cyff y maint oll. Hynny yw, mae'n o'r un stoc. Mae wedi dod yn un ohono ni. Mae wedi cymryd ein natur ni, nawr nid ein natur syrthiedig pechadurus, ond mae wedi dod yn wir ddyn. Yn debyg i ni ym mhob ffordd heb law ei fod yn ddi bechod.
A mae'r awdur eisiau pwysleisio hynny, fel fi'n gweud, mae'n dangos hynny dro ar ôl tro. Mae dynnu'r dyfyniadau yma o'r salmau ac o lyfr Eseia. Yr dyfyniadau yma sy'n dangos fod Iesu yn ystyried ni yn berthnasau iddo fe. Hynny mae wedi dod yn rhan o'r hil ddynol ac yn gweld ni nawr yn perthyn iddo fe. Mae wedi dod adnod 13 fel un sydd yn ymddiried yn yw, fel pob person arall i fod. Mae wedi dod i gyflawni beth i ni wedi methu gwneud a byw bywyd o ffydd ac o ffyddlondeb. Ac yn adnod 13 eto, yr dyfyniad yma'n sôn am wele fi ar plant ar oes Duw i mi. Hynny yw, mae Iesu'n gweld ei hun fel un sydd wedi dod i achub ei blant a'i bobl ei hun. Yn adnod 14, felly gan fod y plant yn cyd gyfranogi o'r un cig a gwaed, mae yntau yr un modd wedi cyfranogi o'r cig a gwaed hwnnw. Meddyliwch am eich corff chi. Beth i ni yn gorff ac enaid. Daeth Crist yn un ohono ni. Nid ysbryd oedd Crist. Nid rhyw freuddwyd neu darlun oedd Crist, ond person o gig a gwaed. Adnod 16, eto'n pwysleisio'r un peth. Yn sicr, gafael y mae yn nisgynyddion Abraham, ac nid mewn angylion. Daeth Iesu ddim i'r byd fel angel i achub yr angylion. Na, fe ddaeth e fel un o had Abraham. Fe ddaeth e fel, yr had a addawyd i Abraham, mwyn achub y rai sydd trwy ffydd yn ddisgynyddion Abraham. Mae wedi rannu yn ein natur ni. Mae Duw, dyw e ddim yn Dduw pell, oeraidd. Mae Duw ym mherson y mab yn gwybod beth yw hi i fod yn ddyn. Falle wnaethoch chi sylwi yn adnod 9. Yr geiriau hyfryd yna, ond dweud eithir yr ydym yn gweld Iesu. A chymod be, falle wnaethoch chi sylwi, na'r tro cyntaf mae'r enw yna'n cael ei ddefnyddio yn y llythyr mor belled. Mae wedi cael ei alw a'i ddisgrifio mewn lot o ffyrdd yn barod, ond dim ond fan hyn nawr. Pwy yw e? Wel, Iesu. A'r enw yna, wrth gwrs, gafodd ei roi iddo gan yr angel cyn ei eni. Iesu, yr enw dynol yna. Iesu, yr un sy'n dod i achub ei bobl e. A fan hyn, ni'n dod at yr ail bwynt. Pam fod e wedi gwneud hyn? Pam dod yn is na'r angylion fel petai? Pam rannu yn ein natur ni o gig a gwaed? Yr ail bwynt yw hyn. Mae wedi dod i rannu yn ein marwolaeth. Pam fod Iesu wedi cymryd ein natur ni? Wel, gallwch chi ateb y cwestiwn yma mewn lot o ffyrdd. Mae'n lot o atebion cywir i'r cwestiwn yna. Pam fod yn ddyn? Ond yr un amlyca, neu'n sicr yr un sy'n cael ei bwysleisio fan hyn, yw mwyn marw. Roedd rhaid iddo fe dod yn ddyn mwyn marw fel dyn. Mae yna bach o joc yn ein tŷ ni weithiau. Mae'r merched, fel chi'n gwybod, yn hoffi wneud gwallt i gilydd. Yn rhoi plethe neu breid neu beth bynnag. Sa'n deall y pethau yma dal. Ac y joc yw, byddai'n gofyn, allu di roi ni fi, please? Rolio llyged, good joke, dad. Dyn nhw methu ydyn nhw? Wrth gwrs ddim. Oedd yna nifer o bethau'n gorfod newid cyn bod hynny'n gallu digwydd. Mae'n amhosib fel mae pethau. Mae'r un peth yn wir fan hyn. Daeth Duw yn ddyn mwyn marw. Daeth Duw anfeidrol yn ddyn meidrol
mwyn marw. Daeth Duw yn berson o gig a gwaed fel gwelon ni bore yma, i fod e'n gallu roi'r cig a'r gwaed hwnnw, a cael ei dorri ar y groes a roi ei waed drosto ni. Ni'n darllen yn adnod 9 yn dyn ni. Eithir yr ydym yn gweld Iesu, yr un a wnaed am ryw ychydig yn is na'r angylion, a mae wedi ei goroni a gogoni at hynny mewn moment, pam? Oherwydd iddo ddioddef marwolaeth. Mwyn iddo trwy ras Duw profi marwolaeth dros bob dyn. Mae di blasu marwolaeth, a nid just sip bach. Nid mymryn bach, mae di yfed y cwpan i'r gwaelod, a mae di gwneud hynny trwy ras Duw. Mae di gwneud hynny achos fod Duw yn ein caru ni. Dwi ddim just wedi rannu yn ein natur ni a di dod yn un ohono ni, mae di dod mwyn rannu yn ein tyngen ni, i rannu yn ein marwolaeth ni, i ddioddau yn ein lle ni. Nid damwain oedd y groes, please peidiwch byth meddwl hynny. A nid rhyw anffawd, rhyw miscarriage of justice. Mae hynny'n wir yn dechnegol, ond please peidiwch meddwl mae dyna pam nath Iesu farw. Na, mae'n marw trwy ras Duw. Mae'n profi marwolaeth ddynol fel rhan o gynllun Duw ei hun wedi ei drefnu ers tragwyddoldeb fod y tad yn anfon y mab, a fod y mab yn dewis dod yn nerth yr ysbryd i gyflawni iachawdwriaeth. A dyma oedd yn gorfod digwydd, chi'n gweld? Mae'n cael ei bwysleisio eto, adnod 10. Roedd yn gweddi, oedd e'n addas, oedd e'n briodol i Dduw. Hwn y mae popeth yn bod ei fwyn a phopeth yn bod drwyddo. Wrth ddwyn pobl lawer i ogoniant, wneud tywysog ei iachawdwriaeth yn berffaith trwy ddioddefiadau. Pan mae'n gweud fyna bod Iesu wedi cael ei wneud yn berffaith trwy ddioddefiadau, hynny ddim yn golygu oedd e ar un adeg yn amherffaith a wedyn nath e gael ei berffeithio. Na, nid dyna sydd gyda ni. Y syniad fan hyn yw bod e wedi cael ei wneud yn addas, yn gymwys, i'n cynrychioli ni. Os allai roi darlun gwan, blwyddyn nesaf, mae yna etholiadau mynd i gymryd lle, ond oes yma yng Nghymru. A mae'n etholiad chi'n dewis cynrychiolydd. A'r cwestiwn bydd pobl yn gofyn yw, wel, pwy o'r bobl yma sydd yn gallu fy nghynrychioli i? Os ganddyn nhw'r doniau? Os ganddyn nhw'r cymwysterau i wneud y gwaith a fy nghynrychioli i? Ond un o'r pethau mae pobl siŵr o ofyn yw, os gan y person yma'r profiad? Os dyn nhw'r profiad? Ydyn nhw'n gwybod be mae fel i fod yn fy sgidiau a byw fy mywyd i? Ydyn nhw'n gallu fy nghynrychioli i a'r pethau sydd yn fy ngwynebu i? Does dim cwestiwn fan hyn am brofiad Crist. Fe ddaeth i'r byd ac o'i eni yn waredwr. Na'r neges yn dyfer, angylion yn dweud wrth y bugeilydd, gan oed i chwi heddiw yn un Dafydd waredwr. Mae yn waredwr, oedd ei fywyd e'n berffaith. Ac eto, oedd e'n weddus fod Duw yn ei arwain i wynebu temptasiynau. Oedd e'n addas fod Iesu yn dioddau bywyd yn y byd yma, yng nghanol y tywyllwch. Oedd e'n addas fod Iesu yn profi effeithiau'r cwymp. Oedd e'n addas bod e'n cael ei demtio ac yn sefyll yn gryf yn erbyn Satan. Ac yna yn marw yn ein lle ni. 'Na'r pwynt.
A falle bod chi'n meddwl, wel, oce, ond sut mae hynny'n help? Pa wahaniaeth mae'n gwneud fod yn marw yn fy lle i? Wel, mae'r awdur yn awgrymu rai pethau, mae'n cyffwrdd ar themau fydd yn ymddangos eto, felly sa'n mynd i fynd ar ôl nhw heno. Mae'n cyffwrdd ar y ffaith yn adnod 17 bod wedi dod yn debyg i'w berthnasau mwyn bod yn archoffeiriad tosturiol a ffyddlon ac i fod yn aberth cymod dros bechoder bobl ac mwyn gallu cynorthwyo rai sy'n cael eu temptio. Mae'r pethau yna i gyd yn bwysig a byddwn ni yn ei gweld nhw eto yn y llythyr. Be fi eisiau canolbwyntio arno yw adnod 14. Lle mae'n dweud hyn, pam bod Iesu wedi marw? Be wnaeth ei gyflawni trwy rannu yn ein marwolaeth ni? Wel, mae'n dweud hyn. Gan fod y plant yn cyd gyfranogi o'r un cig a gwaed, mae ynta yr un modd wedi cyfranogi o'r cig a gwaed hwnnw, mwyn iddo trwy farwolaeth ddiddymu, yr hwn sydd â grym dros farwolaeth sef y diafol. A ryddhau yr rhain i oll oedd trwy ofn marwolaeth, wedi ei dal mewn caethiwed ar hyd ei hoes. Mae'r awdur yn disgrifio'n sefyllfa ni fel pobl, ni'n gaeth. Ni'n gaeth i bechod, ie. Ac oherwydd hynny, ni'n gaeth i ofn. A dyna'r grym sydd gan y diafol. Mae gan fe'r grym yna o allu pwyntio ato chi a fi fel pechaduried a dweud pechadur, eog, mae'n heiddi marw. Ac i berson felly, i berson sydd gyda natur ddynol, syrthiedig, pechadurus, mae marwolaeth yn beth dychrynllyd. Eto, glywon ni am hynny bore yma'n dod. Marwolaeth a dydd y farn pan bydd y pethau cuddiedig yn dod i'r amlwg a bydd holl cyhuddiadau y diafol yn herbyn ni yn cael ei dangos i fod yn wir. Ie, fi yn bechadur a fi yn heiddi uffern. Chi'n ofni marw? Os chi ddim yn Gristion heno, fe ddylsych chi. Fi ddim yn gweud hynny, fi ddim yn ymhyfrydu mewn gweud hynny, ond fe ddylsych chi ofni marw. Ond dyw'r Cristion ddim angen ofni marw. Achos bod Crist wedi diddymu yr pŵer yna sydd gan y diafol. Y pŵer yna i gyhuddo, y pŵer yna i bwyntio allan ein euogrwydd. Pam? Achos mae Crist wedi cymryd ein marwolaeth ni arno fe ei hun. Mae di'n gosod ni'n rydd. Mae di ennill maddeiant. Mae di cymryd y gosb. Does yna ddim mwy o gosb i ni ei wynebu. A felly does dim condemniad gan Satan mwyach. A felly does dim ofn gan farwolaeth i'r Cristion mwyach chwaith. Mae Crist wedi rannu nid yn unig ein natur, ond ein marwolaeth ni. A beth sy'n drawiadol wrth gwrs, fi ddim yn hollol siŵr oedd hwn yn fwriadol yn meddwl yr awdur, ond pwy oedd y diafol? Pwy oedd Satan? Wel, o be ni'n deall ac yn tybio, fe oedd yr angel mwyaf. Lle mae e nawr? Dyw hyd yn oed yr angel mwyaf ddim yn gallu gwrthsefyll y mab. Mae hyd yn oed y diafol, Lucifer, yn cael ei ddarostol dan draed yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, lle mae hynny'n ein gadael ni, wel fan hyn ni'n dod i'r pwynt ola. Mae Crist wedi rannu yn ein natur ni, a mae wedi rhannu yn ein marwolaeth a'n dioddefaint a'n tynged ni. Pam? Wel, mwyn rhannu ei ogoniant gyda ni.
Yna'r pwynt yn dyfa fan hyn. Do, fe nath Iesu ddod yn is na'r angylion am ryw ychydig mewn ryw ffordd. Ond please, peidiwch meddwl yn is ohono fe am hynny. Na, fe ddylsyn ni fod yn ei fawrygu e. Pam, achos lle mae e nawr? Wel, eto adnod 8. Wrth arostwng pob peth iddo. Ni adawo ddim heb ei ddarostwng iddo. Ond yn awr nid ydym hyd yma yn gweld pob peth wedi ei ddarostwng iddo, eithir yr ydym yn gweld Iesu. Yr un am wnaed am ryw ychydig yn is na'r angylion, wedi ei goroni ag ogoniant ac anrhydedd. Lle mae Iesu nawr? Wel, mae ar ei orsedd. Mae e wedi cyflawni yr hyn oedd Salm 8 yn ei rhagweld. Mae e nawr a phopeth, naill ai yn barod o dan ei draed, neu yn y broses o gael ei ddarostwng iddo fe, a mae hynny'n cynnwys yr angylion. Mae Paul yn gwneud pwynt tebyg yn dydy yn Philippiaid 2. Yn dweud fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i ar ffurf gwas, wedi dod yn ifydd hyd angau ar groes, am hynny, trad yr chafodd diwydd. A roedd o'r enw yna, yr enw sy'n uwch, yn uwch na phawb a phopeth arall. Ac unwaith eto, beth sy'n rhyfeddol fan hyn yw meddwl pam? Pam bod Iesu wedi mynd trwy'r broses yna, o ddod yn is ag ymostwng a cael ei ddarostwng, dim ond i ddychwelyd i le oedd e yn y dechrau. Hynny yw, oedd y cwbl yn wastraff. Pam gwneud hynny? Be sydd wedi newid? O, be sydd wedi newid yw hyn. Fod e'n mynd â ni gyda fe. Mae di mynd trwy'r pethau hyn, di profi'r pethau hyn, di dioddau pethau hyn, mwyn gallu rannu ei ogoniant gyda ni. A mae fod e wedi uniaethu ei hun gyda ni. Dod yn ddyn. Rwy ni nawr trwy ffydd yn gallu bod yn un ag a rhannu yn ei ogoniant. Sori, darlun teuluol arall. O'n i'n cael sgwrs efo'r merched ddo, fi'n meddwl, oedd un o'n nhw wedi dod mewn i'r study a cynnig ceiniog i fi. Ac oedd ti eisiau swap. Ti eisiau swap o'r ceiniog yma am pint. Wel, oedd rhaid fi feddwl yn galed, fi ddim yn dda iawn o'r mathemateg, ond nes i benderfynu gwrthod y cynnig. Hael, na, dim diolch. Doedd ddim yn gwneud sens, ydy e? Pwy byddai'n cyfnewid ceiniog am pint? Dychmygwch heno, mae rhywun yn dod atoch chi am ydyn nhw trailer llawn carthion a sbwriel. A maen nhw'n dweud, chi eisiau swap? Ti eisiau swap o hwn am eich cartre chi, neu eich faint bynnag warian sydd â chi yn y banc? Byddwch chi'n gweud na, wrth gwrs ddim. Pwy byddai'n swap o nhw? Pan byddwn ni eisiau hwnna a roi beth sydd gen i yn gyfnewid amdano fe? Ond meddyliwch am be mae Crist wedi wneud. Meddyliwch be mae e wedi cyfnewid gyda ni. Mae wedi cymryd ein pechod ni. Cymryd ein eogrwydd ni. Cymryd y sbwriel a chywilydd ein bywyd ni. Pam? Mwyn dwyn pobl lawer i ogoniant. I ddod â ni i ogoniant. I roi i ni ei ogoniant e. Na, mae Iesu yn rhagori ar bob angel. Does na neb uwch na'r arglwydd Iesu Grist. Does dim un seraff, ceriwb, nag archangel yn gallu cymharu gyda fe. Fe sydd ar ei orsedd. Fe sydd wedi ei goroni. Ond yn ei gariad, yn ei ras,
ac yn ei heilioni. Mae'n bodlon rannu hynny gyda ni trwy ffydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu oedd Bedwyr yn chwerthin pan welodd be ni'n mynd i ganu. Rhif 45 yn y casgliad o garolau. Nethon ni canu rai carolau yn ddiweddar, ond ni methu peidio a chanu carol heno. O deiwch ffyddloniaid, oll dan orfoleddi. O deiwch i Bethlehem dref. Wele fe anwyd brenin yr angylion. Y gwir ddew, o wir ddew, llewyrch o lewyrch, y gwir ddyn a aned o'r forwyn fair, dew cenedledig ac nid gwneithuredig. O cenwch angylion, cenwch gorfoleddwch, o cenwch chwi holl ddinasyddion y nef, cenwch gogoniant i ddew yn y goruchaf. O henffych ein ceidwad, henffych well i teddiw, gogoniant i ddenw trwy'r ddeihar ar nef, gair y tragwyddol, yma yn ddyn ymddengys, o deiwch ac addolwn Grist o'r nef. Nawr ni sefyll i ganu.
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.